Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, zoo siab tos txais sawv daws los zaum saib los yog tias los zaum mloog hais txog tshua ntsuab nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog tseem ceeb ces yog yuav qhia txog tus txiaj ntsig ntawm kev noj lub pob tsawb rau sawv daws tau paub yog uas yog raws li tej pog tej yawg uas ib txwm siv los thiab qhia rau tej me tub me nyuam tau paub hais tias yog tus poj niam twg xav kom yus lub xub ntiag loj zoo nkauj, nws kuj muaj txoj hau kev pab tau xws li tias noj cov pob tsawb qes los yog tias tsob tsawb qes lub pob tsawb na yom. Vim yog ib yam tshuaj uas zoo tshaj plaws, yog hais tias tseem yog cov poj niam uas tab tom muaj me nyuam mos thiab mas haj yam ua rau muaj kua mis ntaus tuaj uas yog tuaj yeem noj tau nyoos thiab noj tau siav tau tib si. Noj tau nyoos ces kuj yog yuav muab coj los noj ntsw ntsev ntsw kua txob txhoov ua laj noj. Ho yog tias noj siav lawm no ces kuj yog coj los haus xyaw tej nyuag nqaij nyuj, haus xyaw nqaij npua, haus xyaw nqaij qaib lwm lwm yam raws ib yam li tus uas nyiam noj ntawd. Cov pob tsawb no mas nws kuj yuav muaj qhov pluas, tiam sis yog tias thaum lub sij hawm uas yus muab haus siav siav lawm ces nws kuj tsis pluas lawm. Dhau ntawm uas pab uas kom cov poj niam hluas nkauj lub xub ntiag zoo nkauj lawm no ces kuj tseem pab ua rau kom cov poj niam muaj kua mis txaus noj thiab yog rau yog tias txaus rau tus me nyuam noj lawm. Kuj tseem muaj txiaj ntsig pab tau rau lub nrog cev xws li hais tias pab uas kom yus cov ntshav txhob tsuag thiab pab uas kom yus txhob muaj ntshav qab zib, txog rau qhov uas pab kho tau cov uas muaj mob ncauj plab noj tsis tau mov thiab. Yog hais tias tus neeg twg raws raws plab ces kuj muab kiag cov txab ntawm lub pob tsawb no coj los haus kuj yuav ua rau nws tswm los yog hais tias tsis raws plab lawm. Tsis tag li ntawd, lub sij hawm uas yus ua riam ua txuas raug yus tej tes tej taw tos los los ntshav heev no los kuj muab kiag cov txab ntawm lub pob tsawb no coj los pleev kiag rau xwb ces yuav ua rau cov ntshav tu no tau zoo heev yog. Yog li ntawd nyob rau hnub no thiaj li muab coj los tham qhia rau sawv daws tau paub. Yog hais tias tus twg xav coj mus sim seb ho puas ntxim no los kuj coj mus sim siv tau. Ho yog tias qhov twg ho tsis zoo li lub siab xav lawm no los kuj vam thiab cia siab tias sawv daws kuj ho yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib cog soj qab saib nyob rau hauv kuv tus YouTube no thiab na yom. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib pab txhawb nqa hais txog kev qhia tshuaj ntsuab rau sawv daws tau paub na yom. Ua tsaug ntau.